Jeden posiłek dziennie. Dlaczego? Przecież jest tyle jedzenia, tyle wyboru, aż grzech nie spróbować, prawda? Właśnie dlatego. Jedzenie otacza nas z każdej strony. Półki uginają się od przekąsek, gotowych produktów i jedzenia dostępnego praktycznie przez całą dobę. W telewizji i w internecie cały czas słyszymy: zjedz to, spróbuj tego, sięgnij po kolejną przekąskę. Coraz częściej jemy byle szybko, byle wygodnie i byle co. Z ludzi, którzy jedli 2, maksymalnie 3 razy dziennie, staliśmy się ludźmi, którzy podjadają praktycznie bez przerwy. Najważniejsze, żeby dobrze smakowało, to co jest w środku często schodzi na dalszy plan. I warto zadać sobie jedno pytanie: kiedy organizm ma odpocząć od jedzenia, skoro cały czas coś trawi? Ja nie idę za tłumem, dlatego u mnie przerwy między posiłkami są czymś naturalnym. Wczoraj wieczorem zjadłem ostatni posiłek, dzisiaj pierwszy posiłek jem dopiero teraz, około godziny 20. Jagnięcina, 8 jajek, masło, sól i tyle. Smacznego.